muna. Sit. Sit. Very good. Stay. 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 Stay lang. Stay lang. Stay lang. Stay lang. Stay lang. Sit muna. Sit. Sit muna. Sit. Yan. Very good. Kaya na. Kain ka na ng favorite mong chicken na buto. Sarap yan. Nilapang agad. Kakakain mo lang eh. Nagugutom ka na naman. Dito ka lang, dito lang. Dito ka lang, huwag kang papasok dyan.